Le rêve d'Elara. Au cœur d'une colonie agitée, vivait une toute petite fourmi nommée Elara. Contrairement à ses sœurs qui transportaient sans relâche des miettes et des brindilles, Elara s'arrêtait souvent pour contempler le ciel. Elle rêvait de flotter parmi les nuages blancs et de danser avec les papillons. Elara, arrête de rêvasser, la taquina un jour son ami Bruno, une fourmi robuste et pragmatique. Les fourmis ont les pattes sur terre, pas la tête dans les nuages. Nous avons du travail, Elara soupira. Bruno ne pouvait pas comprendre son grand rêve. Un après-midi, Elara décida de demander conseil au plus sage du jardin, Gaspard, un vieux scarabée à la carapace irisée. Elle le trouva en train de méditer sur une large feuille. « Gaspard » demanda-t-elle timidement, « est-ce stupide de vouloir voler quand on est une fourmi ?» Gaspard tourna lentement la tête et lui offrit un sourire chaleureux. « Aucun rêve n'est stupide, petite Elara, » dit-il d'une voix grave et douce. « Voler ne signifie pas toujours avoir des ailes. Parfois, il suffit de trouver un autre chemin pour s'élever au-dessus du monde. » Les paroles de Gaspard résonnèrent dans le cœur d'Elara. Elle regarda autour d'elle, non plus en cherchant des ailes, mais un chemin. C'est alors qu'elle le vit. Un immense tournesol, si grand que sa tête jaune semblait toucher le ciel. Une idée se mit à germer. « Je vais voler à ma façon », se dit-elle. Avec un courage nouveau, elle commença la longue et difficile ascension le long de la tige verte et velue. Chaque pas était un effort, bien plus grand que de porter le plus gros des grains de pollen. En bas, Bruno la regardait, stupéfait. « Elara, redescends, c'est bien trop dangereux !» cria-t-il, sa voix pleine d'inquiétude. Mais Elara était trop concentrée sur son but, le vent emportant les craintes de son amie. Enfin épuisée mais le cœur battant de joie, Elara atteignit le sommet. Elle se hissa sur le cœur jaune et duveteux de la fleur. Une douce brise la fit se balancer, comme si elle était sur son propre nuage doré. De là-haut, le jardin était un tableau magnifique. La fourmilière n'était qu'un petit point sombre, et les coccinelles des bijoux rouges se déplaçant sur une mer de verdure. Elara respira profondément. Elle se sentait légère, elle se sentait libre. À sa façon, elle volait. Quand elle redescendit, Bruno l'attendait. Avant qu'il ne puisse la gronder, Elara lui dit, les yeux pétillants. « Tu as vu Bruno ? Je n'ai pas eu besoin d'elle pour toucher le ciel. » Bruno la regarda, et pour la première fois, il comprit la magie du rêve de son ami.